Teungku, Bapak Kepala BLT Dinas Syariat Islam Kota Banda Aceh, Walid kita Habib Hussein, Ketua IZRA, Ikatan Zuriah Rasulullah Provinsi Aceh, hadirin dan hadirat, para wali santri, dan anak-anak kami sekalian yang kami banggakan. Pada malam ini, ini malam yang kedua, kali yang kedua kita mengadakan maulid di tempat ini. Insya Allah, tahun ini kita akan mengadakan maulid sampai empat kali sekurang-kurangnya. Kapan jadwalnya? Kita menunggu ada habaib-habaib yang di luar Aceh, baik itu di negara kita yang kita cintai ini, di Indonesia, ataupun kita menunggu para habaib, para zuriat Rasulullah yang datang dari Timur Tengah, apakah yang datang dari Yaman, dari Mekah. Begitu beliau berada di Aceh, kita akan meminta kepada beliau untuk bersedia hadir untuk memberi tausiah kepada kita semua. Sidang jamaah yang dirahmati Allah, kenapa kita mengadakan maulid? Maulid ini sangat penting. Lebih-lebih kita yang hidup di akhir zaman ini. Kita mendengar, menyaksikan di media-media sosial bagaimana kurang ajarnya kafir-kafir laknatullah yang melecehkan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengatakan dalam hadis qudsi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Tidak beriman seseorang kamu sehingga adalah Rasulullah, sehingga adalah aku lebih cinta kepada orang tersebut ketimbang dua ibu bapaknya, ketimbang anaknya, dan ketimbang manusia sekaliannya. Jadi, peue keusimpulan? Dipeugah lé Rasulullah, hana sempurna iman geutanyoe meunyoe geutanyoe hana teucinta keu Rasulullah meulebihi daripada tacinta keudroe teuh, meulebihi daripada tacinta keupada ayah droe teuh, meulebihi daripada tacinta keupada aneuk droe teuh, meulebihi daripada tacinta manusia mandum. Meunyoe ayah geutanyoe ilecehkan lé gob, beungéh geutanyoe. Meunyoe aneuk geutanyoe dilecehkan lé gob, geutanyoe juga akan beungéh. Meunyoe peurumoh geutanyoe ipeukhek lé gob, ilecehkan lé gob, beungéh geutanyoe. Meunyoe nyan beungéh teuh, Rasulullah nyang lecehkan lé gob, nyoe beureutôh deurajat daripada nyan, beuleubeh beungéh lom. Maka meunurot geupeugah lé Syekh Ramadan Al-Buti, nyoe beliau nyoe syahid ditimbak Wahabi, dan salah nyang poh. Teungoh geuseumeubeuet tafsir dalam Masjid Damaskus. Salah saboh cara geutanyoe beunci keu kafé, nyoe ingat. Produk-produk kafé nyoe bék tabloe. Bék jak mubloe bak keudè sangkilat. Nyoe ingat. Bék tamubloe bak ureuëng nyang na boh zakeue. Keucuali geutanyoe butuh that hana bak ureuëng Islam. Tapi lagée ié mineral. Adak hana tabloe kuah keunan ié laén. Jadi nyoe bak dayah tanyoe, keucuali gob laju. Bék bloe-bloe. Bék na keugiatan di dalam dayah Mia nyoe, ié aqua. Daripada neujép ié aqua, neujép ié blang nyan mantong. Insya Allah, puléh daripada virus corona. Bék, sakét. Taneuk bloe lip, taeu nyang produk lé ureuëng Islam, budak lagée nyan cit. Bék taneuk bloe ata kafé. Nyoe hana laén, Ramadan teupông ju. Bék lé. Geutanyoe brat meurajalela, cukup brat dijajah geutanyoe, cukup brat dilecehkan Rasulullah. Tapi geutanyoe mantong hana tathèe untung. Maka hanjeuet. Maka peureulée tapeugét maulid. Kemudian, aneuk-aneuk geutanyoe tanyoe ka lheueh tabagi hadiah, nyoe keu aneuk agam. Aneuk inong na cit. Hana tabagi malam nyoe, hana sép watée. Tapi nyang para juara ka lheueh geuumumkan tu. Nyang na hadiah aneuk meutuwah nyang ék kamoe bi nyang keu piala nyan sagai. Geutanyoe ureuëng gasien. Eh? Ija limbot paneung bak kepala dinas. Nyoe teuka limbot tatôp muka ka peue, leumah punggong, tatôp punggong, leumah muka, dan kuwin geutanyoe panyang. Ka keuh lagée na droe laju. Mungken ukeue insya Allah akan na hadiah-hadiah di samping tabi piala, mungken na ata laén. Cuman walaupun lé panitia hana geuumum bunoe, keu juara umum. Nyan piala beugilir. Nyan di samping na piala, na péng 2,5 juta. Baik nyang ka aneuk inong ataupun aneuk agam. Maka beujimeut-jimeut. Beujimeut-jimeut beuet dan ukeue nyan na hadiah spesial. Piala leubeh rayeuk daripada piala juara umum. Dua kali keu hadiah péng leubeh le lom. Soe nyang jeuet karang lagu teuntang kaum Wahabi meulimpah paléh, meulimpah keubeuh, ka abéh diubah syariat Nabi. Hanjeuet nyan, nyang laén lom. Nyan na hadiah. Nyang jeuet hafai nasab Rasulullah hingga trok bak Nabi Adam. Nyan na hadiah khusus, keunakan na donatur-donatur geutanyoe nyang akan tinggi. Ya, nyan ubit hai. Jadi, ka na kamoe nyang gohlom meurumpok juara, na ikut acara nyan, perlombaan gohlom meurumpok, nyan bék susah. Kegagalan adalah keberhasilan yang tertunda. Ya. Kan? Hana kali nyoe, na kali ukeue. Hana kali ukeue, na kali ukeue lom. Hana kali ukeue lom, na lom, sabe-sabe na lom. Sehingga ka tamat nyoe tetap, eh? Hari ini bayar, besok gratis, bék susah-susah. Yang penting nyoe bersemangat. Bersemangat. Nyang ka meurumpok juara peudeuh. Eh? Ukeue jih juara beu na. Ha, itu lé cek bak ustaz, sikalon soe nyang paleng beu buet, soe nyang paleng beu berjamaah, soe nyang paleng beu jak tamong sikula, nyan pih na juara tu. Nyan hadiah paleng rayeuk. Ha? Beri hadiah. Mandum tabri hadiah. Takalon soe juara-juara gurée. Kan? Tahargai mandum. Nyang penting droeneuh beuserius, leubeh-leubeh geutanyoe nyoe nyang kon aneuk yatim. Ya? Habéh péng mak, habéh péng ayah, siminggu sigoe geujak saweue, eh? Ka glah lé SMA tajak sikula, ka glah lé aliyah mantong urah bajée bak mak. Nyan kan. Guna perasaan beutôi ka juara trek. Amphon laén nyang geuumumkan lé panitia, lé ustaz-ustaz droe meurumpok juara. Hék leulah susah payah ureuëng chik droeneuh bisa terobati. Oh geu-eu aneuëk geumeurumpok juara, sang-sang tibak éh batée lam dada geulupi. Seperti hana sia-sia. Hana sia-sia ureuëng chik geutanyoe. Kadang poh 4 ka geubeudôh geupeugét kueh, geujak jok geujak peuduek rata keudè kupi. Demi peue? Untuk nyak jeuet geujok péng keu aneuëk. Ban aneuëk meurumpok juara meuseumangat ureuëng chik geutanyoe. Geutanyoe nyang yatim-yatim kiban lagée nyan cit. Tanampakkan lé geutanyoe walaupun ureuëng chik hana lé, tapi geutanyoe bisa berhasil lagée ureuëng nyang na ureuëng chik. Saban lagée Rasulullah. Rasulullah juga yatim, tapi beliau mampu luar biasa. Jadi, keuyatiman nyoe hana jeuet keu satu hal nyang sehingga membuat geutanyoe hana berhasil dalam dunia pendidikan. Nyoe salah. Watée ban-ban peugét dayah nyoe, lupa nyang na sang Azril na watée nyan. Watée nyan itu le that dari ureuëng Islam pih na nyang jok bantuan keunoe, dari nyang kon Islam pih na. Sehingga pernah jak keunoe pendeta. Pendeta jak jok bantuan, jak jok bu Kentucky. Awak nyoe ikubah kan kotak nyan wali. Pane na kotak nyan tinggai di Kuala Cangkoi tu, pane kotak nyan, pane na Kentucky di. Hana meutateupat tinggai bak ceurapée ureuëng di kampung. Ikubah keu diputa nyan. Nyoe teuleupah jih kon agama geutanyoe. Puta ipeugah lé pendeta nyan, naseuhat ngon yatim teuh. Nyoe bèk salah-salah muphom tu. Saya pendeta. Saya banyak membaca buku-buku sejarah. Saya tahu persis Nabi kalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu seorang anak yatim, tapi beliau itu berhasil. Maka kalian yang yatim-yatim ini sebagai umat Muhammad, umat Nabi Muhammad harus ikuti jejak beliau. Nyan beutôi peugah nyan. Walaupun nyang peugah nyan pendeta, tapi beutôi. Beutôi. Ilôn hana lôn minah-minah, lôn dampingi sabe. Ha, bèk na peue laén. Tapi alhamdulillah hana peue laén. Jadi, nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh kamoe mandum, dum ureuëng nyang kon Islam pendeta, diakui kiban keuhebatan Nabi Muhammad. Bèk na lé geutanyoe nyoe lecet terhadap Nabi Muhammad nyoe bèk. Nyan ingat beurot. Cuma masalah hai presiden pungo jih di luar nanggroe, Perancis. Ya? Tahu na nyoe? Macron. Macron. Masih jih kiban dah buka rumah ureuëng sakét ulèe ni kalau. Peurumoh di masih jih. Ha? Ka hai tapike, jih presiden, ureuëng hebat lah Perancis nyan. Tapi awak meurumpok peurumoh ka ngon Messi. Bèk susah-susah jih geutanyoe. Eh? Bèk susah-susah. Jodoh ka geugatur lé Allah. Ya, jadi beujimat, beucinta kepada Rasulullah, bèk teupeungaruh deungon keulompok-keulompok nyang peugah hanjeuet peugah maulid, hanjeuet ka hanjeuet, bèk ka peugah lé ka, nyang nyoe teutap. Teutap, kali nyoe insya Allah beureuga tapeugah maulid. Nah, taundang jamé-jamé untuk tapreh trok Habib dari luwa Aceh, cuma uroe Sabtu na trok, karena ilôn di malam Minggu na acara di Sigli, malam Senin keudeh u Matang Jirkan, u Gampông Abati Asanon, malam Rabu keudeh u Aceh Timu. Kira lôn na sinoe watèe nyan lôn lakèe jeuet geuisi acara geutanyoe, bak geutanyoe poh malam, poh uroe. Tapi insya Allah lôn yakin lôn akan na zuriat-zuriat Rasulullah nyang laén nyang berkunjung ke Aceh, insya Allah akan hadiri bak teumpat geutanyoe. Habib nyang akan trok uroe Sabtu nyoe pih hana lôn tusoe nan, tapi bak geutanyoe neulangkah keunoe hanya sekejap, ya, bak geutanyoe poh 12 uroe Sabtu. Uroe Sabtu, geutanyoe, santri-santri nyoe tapreh beliau. Tapreh kehadiran beliau uroe Sabtu nyan. Mungkin ukeue na lom Habib nyang laén, insya Allah akan dijak. Tengok, Habib, terima kasih banyak. Habib sudah datang ke tempat kami. Mudah-mudahan kami semua ini ada bersama Habib, ada bersama Datuk Habib, yaitu Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah, di dalam syurga Jannatun Naim. Amin. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.